January ni ruknak nifatin Baibal relnak cacang hna cu Genesis dal 18 cang khat in dal 21 cang riat tiang. Bawipa cu Abram sinah Mamre i thingzarh hna lakah khan a lang. Chun nilin lingcing ah Abram cu a thlam innka i a ṭhut lioah khan khua a hei zoh i mipa pathum an dir ko kha a hmuh hna. A hmuh hna le cangka a va ti i a va don hna. A khuk aa bil i, Bawipa, ka inn ah tangta loin kei santlai pa hi ka lanhtak sawh hlah. Ti in cahpiak hna ning law nan ke i ṭawl u law thingtoi ah hin i din ta u. Rawl tlawmpal tein in serpiak hna ning law ei ta u law cun nan bat a dam in nan lan te lai. Ka inn nan ra phan cang ṭung i rawl ei ta lo cu ka sia a herh, a ti. Annih nih, A ṭha ko, na chim bantuk cun tuah ko, tiah an leh. Abraham cu khulrang in thlam chungah khan a vung lut i Sarah cu a thawh i, Khulrang in changvut na ngeihmi lak i a ṭha bik kha pawng 30 in i lak law, nawng law, changreu ah ser tuah, a ti. Cun cawrun leiah khan a va tli i a thau milmialmi cawfa pakhat kha a va tlaih i a salpa pakhat kha a pek i zokzok in a rak can i chumh awkah a rak timh. Cawhnuk thawpat le cawhnuk hring le sa kha a hunh hna i an ei lioah cun thingkung tangin a dirhnawh hna. Cun annih nih, Na nupi Sarah tah khuazei ah dah a si? an ti. Thlam chungah khin a um ko, tiah a leh hna. A lengtu hna pakhat nih cun aa thawh i, Na nupi Sarah nih kumvoi atu tikah hin fapa a hrin lai i cu tikah cun ka ra ṭhan te lai, a ti. Sarah nih cun a hnulei innka khan a ngaih ko hna. Abram le Sarah cu an tar ngaingai cang i Sarah cu nuphung hmanh a hngal ti lo. Cucaah Sarah cu a ni i, Atu cu fa a ngei ding ah ka tar tuk cang. Cu lunglawmhnak cu ka hmu ngai hnga maw? Cu pinah ka va zong a tar fawn, a ti. Cun Bawipa nih Abraham cu a thawh i, Zeicahdah Sarah nih a nih i, Hi tluk i ka tar hnuah hin fa cu ka ngei kho ngai hnga maw? a ti. Bawipa caah hin zei thil paoh hi a har tukmi a um maw? A caan a tlin tikah kumvui atu tikah hin na sinah ka ra ṭhan lai i Sarah nih fapa a hrin lai, a ti. Sarah cu a thin a phang i, Ka ni lo, tiah aa pheh. Anih nih, Na ni ko, na ni hrimhrim ko, tiah a ti. Mi cu an i thawh i Sodom khua a langhnak hmun ah khan an kal i Abraham zong cu anmah thlahpah ah an sinah a kal ve. Cun Bawipa nih amah le amah cu aa thawh i, Ka thil tuah laimi hi Abraham cu chim loin ka um kho lo. A tefa hna cu a ngan i a ṭhawngmi miphun ah an cang lai i vawleicung miphun vialte hna nih hin Abraham thluachuahnak ka pekmi bantuk kha kan pe ve tiah an ka hal lai. A hmaanmi le a dingmi thil tuah hi ka nawlbia zulh a si ti kha a fale le a hnu i a ra laimi a tefa hna kha a cawnpiak hna nakhnga amah cu ka thim cang. Cu bia kaa kammi vialte kha ka tuahpiak lai, tiah a ti. Cun Bawipa nih cun Sodom le Gomorrah khua hi an thang a chia ngaingai ko i an sualnak cu a ngan ngaingai ko. Cucaah kan theihmi thawng hi a hmaan maw hmaan lo ti hngalh awkah ka vung kal hrimhrim lai. A si taktak le si taktak lo kha ka vung hliah lai, a ti. Cun mi kha an i thawh i Sodom lei ah cun an kal. Sihmanhsehlaw Bawipa cu Abram sinah khan a tang. Abram nih Bawipa cu a hei naih i, A sual lomi cu a sualmi hna sinah na thah chih taktak ko hna lai maw? Khuapi chungah khan a sual lomi 50 um hna seh law na hrawh ṭhiamṭhiam ko lai maw? 50 khamh awkah khan an khua cu na zuah hnga lo maw? A sual lomi cu a sualmi hna sinah khan na that bal hna lai lo. Cucu a si kho lo, nangmah nih cucu na tuah bal ding a si lo. Cuti a si ahcun a sual lomi cu a sualmi bantukin pei dantat an si ve kun hnga cu. Cucu a si kho lo. Vawleicung dihlak bia a ceihtu dingthlu lairel nih cun ding tein pei a ceih lai cu a ti. Bawipa nih cun a leh i, Sodom khua chung i a sual lomi minung 50 ka hmuh hna ahcun cu 50 ruangah cun khua cu a ningpi in ka zuah lai, tiah a ti. Abraham nih khan a hun i thawh ṭhan i, Kei cu leidip le vutcam si ko hmanh ning law, Bawipa, nangmah cu ngamh ngaiin kan chawnh hi ka ngaithiam ko. 50 si loin 45 um hna sehlaw tah zeitindah a si hnga? Panga in an tlawm ruangah hin khua cu na hrawh dih ko hnga maw? a ti. Bawipa nih cun a sual lomi 45 ka hmuh hna ahcun khua cu ka hrawk lai lo, a ti. Abraham nih cun a thawh ṭhan i, 40 lawng um hna sehlaw tah, a ti. Anih nih 40 an um ahcun ka hrawk lai lo, a ti ve. Cun Abraham nih cun aa thawh ṭhan i, Bawipa, ka cungah na thinhung sawh hlah. Ka chim rih ko lai, 30 lawng um hna sehlaw tah, a ti. Anih nih 30 ka hmuh hna ahcun ka hrawk hna lai lo, a ti. Abram nih cun aa thawh ṭhan i, Bawipa, na sinah ngamh ngai in bia ka chim lengmang hi ka ngaithiam ko, 20 lawng um hna sehlaw tah, tiah a ti. Anih nih 20 ka hmuh hna ahcun ka hrawk lai lo, a ti. Cun Abraham nih cun, Bawipa, na thinhung hlah, voikhat in ka chim ko rih lai, 10 lawng um hna sehlaw tah, a ti. Cun anih nih, 10 an um ahcun ka hrawk lai lo, a ti. Abraham he bia an i ruah dih cun Bawipa cu a kal i Abraham zong cu inn ah a ṭin. Zanlei sang ah vancungmi pahnih kha Sodom khua chung i an va luh tikah Lot cu mi an i ton tawnnak hauka hram ah khan a rak ṭhu. A hmuh hna cangka a tho zau i annih kha a rak don hna. An hmaiah cun a kun i, Ka bawipa le hna, nan salpa inn ah ra lut tuah u law ka tlung tuah u. Nan ke kha i ṭawl u law tuzaan cu riak u. Thaizing ah nan tho lai i nan kal duhnak ah cun nan kal chin te lai, a ti hna. Sihmanhsehlaw annih nih, A si lo, khualai ah hin kan riak ko lai, tiah an leh. Sihmanhsehlaw a nawl lengmang hna i a donghnak ah a inn ah cun an kal. Lot nih cun changreu kha a ser i rawl thaw ngai a serpiak hna i annih nih an ei. Khual cu an ih hlanah Sodom khuami pa hna nih khan inn cu an rak kulh. Khua chung mipa vialte cu a no he a tar he an tling dih. Lot cu an vun auh i, Na inn i a riakmi pahnih hna kha khuazei ah dah an si? Hun chuahter hna law kan ihpi hna lai, an ti. Lot cu lengah a va chuak i innka cu a khar. Annih cu a thawh hna i, Ka duate le zei kan ti hnga? Hi bantuk ṭhatlonak cu tuah sawh hlah u. Zohhmanh u, pa a hngal rih lomi fanu ngaknu pahnih ka ngei hna. Annih tu hi rak chuahpi hna ning law nan duh paoh in nan rak tuah hna lai. Sihmanhsehlaw hi khual hi cu zeitin hmanh in ti hna hlah u. Ka inn chung i a ummi ka khual an si i ka huhphenh hna hrimhrim awk a si, a ti. Sihmanhsehlaw annih nih an thawh i, Kan kianh, a nang ramdang mi hi i thlak hlah. Nangmah nih hin maw cutin tuah u, khatin tuah u na hei kan ti. Kan kianh, cu lo ahcun anmah nak fak in kan in tongh sual lai, an ti. Lot cu an en i innka kha baoh awkah an hei fuh. Asinain inn chunglei i a ummi pahnih nih khan Lot cu inn chungah khan an hun hnuh i innka cu an khar. Cun lenglei i a ummi vialte kha an mit an cawtter hna i cucaah innka kha an hmu kho lo. Mi pahnih nih khan Lot cu an thawh i, "Hika ah hin midang na ngei ti hna maw? Na fapa hna le na fanu hna le khua chung i na mi a simi hna paohpaoh kha i chuahpi hna law hika hmun hin chuak u. Zeicahtiah hi hmun hi kan hrawh cang lai. Hi mi hna an thangchiatnak hi Bawipa nih a theih cang i Sodom khua hi hrawh awkah a kan thlah cang," an ti. Cun Lot cu a va chuak i a fanu le a ṭhitu hna ding pawl kha khulrang in hika hmun hin chuahtak u. Hi hmun hi Bawipa nih a hrawh lai, a ti hna. Sihmanhsehlaw aa capo tiah an ruah. Khua a hung dei tikah vancungmi nih khan Lot cu an thawh i, "I hnawh tuah, na nupi le na fanu pahnih kha i lak hna law chuak u. Cuti nan chuah ahcun khua a rawh tikah nan thi lai lo," an ti. Asinain Lot cu aa nuinai i sihmanhsehlaw Bawipa nih khan a cungah zaangfahnak kha a ngeih caah mi nih khan amah cu le a nupi le a fanu pahnih hna cu an kut in an hnuh hna i khua lengah an chuahpi hna i cuka ah cun an kaltak hna. Cun khua chungin an chuahpi dih hna hnuah khan vancungmi pakhat nih cun aa thawh i, "Nan nunnak hnga tli u, hnulei zoh hlah u, nelrawn chungah dircon hlah u, tlang ah tli u law nan thi lai lo," a ti hna. Sihmanhsehlaw Lot nih a leh i, "Bawipa, cucu a si kho lo. Zohhmanh, ka cungah zaangfahnak nganpi na tuah cang i ka nunnak na ka khamh hi na ka zaangfah ruangah cun a si ko. Tlang cu a hla tuk i ka phak hlanah rawhnak nih khan a ka cil lai i ka thi lai. Cucaah cun khi khua hmete khi na hmu maw? A nai i ka phak khawh lai. Cucaah cun khika ah khin ka kalter. Hmun hmete men a si ko kha na hmuh ko i khika ah ka nunnak kha a him ko lai," a ti. Annih nih aa thawh i, "Cucu ka hna a tla. Khi khua cu ka hrawk lai lo, i hnawh. A tlik in tlih. Khika na phak hlan ah cun zeihmanh ka tuah kho lo," a ti. Lot nih cun cu khua cu khuamete a ti caah a min ah Zoar sak a si. Ni a chuah ah khan Lot cu Zoar a phan ve. Bawipa nih Sodom le Gomorrah cungah cun kat mei kha a surter i Bawipa nih cun khua pahnih hna le cu nelrawn a dihlak le khuapi chung i a ummi vialte hna le ram chung i a khomi thil vialte hna cu a hrawh dih hna. Lot nupi cu hnulei aa mer i cite tungah a cang. A thaizing zingkate ah Abraham cu Bawipa hmai i a dirnak hmun ah khan khulrang in a va kal. Sodom le Gomorrah le nelrawn cu a vun cuanh hna i somei nganpi chung i meikhu a chuah hluahmah bantuk khin vawlei cun meikhu cu a tho. Asinain Pathian nih nelrawn chung ummi khua kha a hrawh hna tikah Abraham kha a philh lo i Lot kha himnak hmun ah a zamter. Lot cu Zoar i um kha a ngamh lo caah a fanu pahnih hna he khan tlang ah an i thawn i cuka ah cun lungkua chungah an um. A fanu upa deuh nih khan ngakchia deuh cu a thawh i, "Kan pa hi a tar cang i aa ningcang in fa kan ngeih khawhnak dingah vawlei cungah hin ahohmanh bat awk pa an um ti lo. Cucaah cun ra law zu kan ritter lai i kan ihpi lai i amah thawng cun fa kan ngei lai," a ti. Cu zan ah cun zu cu an din i a fanu padeuh nih khan a ihpi. Sihmanhsehlaw a rit tuk caah cucu a hngal lo. A thaizing ah upa u nih khan ngakchia u cu a thawh i, "Zahan ah khan kan pa cu ka ihpi cang. Tuzan ah hin ritter rih u selaw ka tuah bantuk khan nang nih va tuah ve. Cun kan pahnih in kan pa thawngin tefa kan ngei veve lai, a ti. Cucaah cu zan ah cun zu cu an ritter ṭhan i a ngakchia deuh nih khan a ihpi ve. Cu zan zong cu a rit tuk caah cucu a hngal lo. Cuticun Lot fanu pahnih hna cu an pa thawngin fa an pawi. A upa deuh nih khan fapa a hrin i a min ah Moab a sak. Amah cu atu Moab mi a hringsortu hna hi a si. A ngakchia deuh zong nih khan fapa a hrin ve i a min ah Ben-ammi a sak. Amah cu atu Ammon mi a hringsortu hna hi a si. Abraham cu Mamre khan Negev ram leiah aa thawn i Kadesh le Shur karlak ah khan a um. Gerar i a um lioah khan a nupi Sarah cu ka far a si, tiah a ti. Cucaah Gerar siangpahrang Abimelek nih khan a sinah, Sarah cu ratpi u, tiah a ti hna. Cu zan ah cun a mang ah Pathian cu a sinah a lang i, Sarah hi va ngeimi a si caah nan ṭhi lai lo, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abimelek nih khan a naih hmanh a naih lo i cucaah, Bawipa, a sual lomi cu na ka thah ko lai maw? Abraham nih pei aa thawh i ka far a si a ti cu. Cu hleiah amah hrimhrim zong nih pei ka ṭa a si a ti cu. Nah hihi lungthiang tein ka tuah i zeihmanh ka palhnak a um lo a ti. Pathian nih cun a mang ah khan a vun leh i, A si, lungthiang tein na tuah ti kha ka hngalh. Cucaah cun pei ka cungah na sual sual lai tiah a tongh hmanh kan tonghter lo cu. Asinain atu cu minu kha a va sinah kirter ṭhan. A va cu profet a si i thla an campiak lai i na thi lai lo. Sihmanhsehlaw na kirter ṭhan lo ahcun nangmah le na innchungkhar kha nan thi dih lai tiah ralrinnak kan pek, a ti. A thaizing zingkate ah Abimelek nih a sinum vialte kha a kawh hna i hi thil vialte kha a chimh hna i an thin a phang ngaingai. Cun Abimelek nih Abraham kha a auh i, Kan cung i na tuahmi hi zeidah a si? Zei palhnak dah na cungah kan tuah i hi ṭhatlonak nganpi hi kan cungah tlunter na zalh? Ka cung i na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah awk a si hrimhrim lo. Zeicahdah mah hihi na tuah tiah a hal. Abraham nih cun a leh ve i, Hika ah hin Pathian a ṭihmi pakhat hmanh an um lai lo i ka nupi duh ah hin keimah tu kha an ka thah lai tiah ka rak ruah caah a si. Amah cu ka far cu a si taktak, ka pa fanu cu a si nain ka nu fanu cu a si lo, cucaah ka ṭhit. Cucaah Pathian nih ka pa inn in ramdang i a ka kalter tikah amah cu ka thawh i, Ka cung i zumh awk tlak tein na tuah dingmi rian pakhat na ngei, cucu khuazeika kan kalnak hmanh ah ka ṭa a si, na ka ti lai, ka ti, tiah a ti. Cun Abimelek nih khan Abraham cu Sarah kha a pek ṭhan i tuu le sal zong kha a pek chih hna. Abraham cu a thawh i, Ka ram chung khuazeika hmanh ah hin na duhnak paoh ah na um kho, a ti. Cun Sarah kha a thawh i, Na ṭa cu ngun tangka phar thongkhat ka pek lai i cucu na sin i a ummi vialte hna sinah na thiang ti langhternak ca a si lai. Sualnak zeihmanh na tuah lo kha an dihlak in an hngalh lai, a ti. Abraham nupi Sarah cung i a tlungmi thil ruangah khan Bawipa nih Abimelek inn chung i a ummi nu vialte kha fa ngei kho loin a tuah dih hna. Cucaah Abraham nih Abimelek kha thla a campiak i Pathian nih a damter. A nupi le a salnu hna zong kha a damter hna i fa an ngei kho ṭhan. Bawipa nih bia a kam bang khan Sarah cu a bawmh i fa a pawi i Abraham kha a tar hnuah fapa a hrinpiak. An fapa cu Pathian nih a chimhmi caan te ah khan a chuak. Abraham nih a min ah Isak a sak. Isak cu niriat a si tikah Pathian nih a fial bang khan Abraham nih cun a cuarpar a tan. Isak a chuah ah Abraham cu kum 100 a si. Sarah nih cun aa thawh i, Pathian nih lawmhnak le nihnak a ka pek. Cu kong a theimi paoh nih an ka nihpi lai a ti. Cun aa thawh ṭhan i ahohmanh nih Abraham cu Sarah nih fano a cawm te hna lai tiah an rak chim kho lai lo. Asinain a tarlei changah fapa pakhat ka hrinpiak ko a ti. Ngakchia cu a ṭhang i an hnuk thlah ni ah Abraham nih puai nganpi a serpiak. Pathian nih a bia thluachuah pe ko seh.